Mungapewe Bwanji Ngongole m'banja mwanu. Video hii kubwera chifukwa cha pempho limene follower mmodzi pa page pano anatipempha titapempha onena kuti mafuna tipanga create video yanji. Ndiye ananena kuti mafuna mutipangire create video imene yokamba za Ngongole. Akwako ndalama nde zavuta kunjako. Dzuwa nde latentha andi chinthu chabwino chimene munthu ungakhale nacho ndi kukhala ndi wachikondi amene ali okumvesesa pa nkhani za chuma. Kumvesesana ku nkhani za chuma kumakuthandiziranso kunena kuti uchepetse ngongole zomwe wewe uli nazo. Chifukwa ukakhala ndi chipinjonso cha ngongole anthu ambiri amaganiza zolakwika pa nthawi ngati imeneyi. Ndiye ngongole ija imakhala chipinjo ndithu ngati iniyo simukutha kuzipanga control. Mabanja ambiri amavutika osati chifukwa chopeza ndalama zochepa ayi. Komano ambiri amavutika chifukwa chonena kuti samakwanisa kupanga handle kapena kupanga manage ma financial habits awo. Mmene iwo amagwirisira ntchito ndalama samayendetsa bwino pa banja pawo. Ndiye kupewa ngongole kuchi kumafuna discipline, komanso kumafuna kupanga plan, komanso kumafuna teamwork, kuthandizana kwa inuyo anthu awiri, mwamuna ndi mkazi. Chinthu choyambirira ngati mukufuna muthane ndi ngongole, you have to live within your means. Mukuyenera banja lanu lizikhala mogwirizana ndi mmene chuma mmachipezera pa banjapo. Mmene mmalandira salary yanu, zochita zanunso zigwirizane ndi salary imene mmapeza pakutha pa mwezi. Mmene mmapezera ndalama ku business kwanu, zochita zanu pa nyumbapo zikuyenera zigwirizana ndi ndalama zimene iniyo mmazipeza ku business kwanuko. Umpeza munthu akulanda 200,000 akukhala nyumba ya 250,000. Ndiye kuti simukukhala within your means. Ndiye chimachititsa chani ambiri amakonda kukopera. So mukuyenera mupewe kukopera ma lifestyle za anthu ena or mabanja anthu ena. Kuti aphika nyama ndiye kuti nanenso mawa ndiphike nyama. Ayi, mapezedwe anu andalama ndosiyana, komanso mukudziwa kuti mzanuyo ndalama zimene wagulira nyamazo anazipeza motani. So mukuyenera musiyanise pakati pa needs and wants. Pali zinthu zina zomwe moyowu sungatheke popanda zimenezo. Andi kusukulu kuja amatiphunzitsa bwino kuti zinthu ngati zovala, zinthu ngati chakudya, zinthu ngati nyumba imene mmakhala, these things ndi ma needs zimene simungakhale inuyo popanda. So pali zinthu zina zimene zimangokhala ma wants chabe, andi kusukulu kuja ankatiuza kuti ma luxuries chabe. Pali zinthu zina zimene you can do without. Sikuti inu mungamwalire mutakhala zonena kuti mulibe galimoto. Ayi, mukhala bobo, muzikwera minibus zonse ndikumatheka bobo. So musiyanise pakati pa ma needs ndi ma wants. Komanso musazipange upgrade pamene ndalama zimene mukupeza zachiruka. Chifukwa pali anthu ena amene salary ikangokwera ndiye kuti at the same time akutaniso lifestyle yawonso akuyipanga increase or akuyipanga upgrade. Izinso ndi zolakwika chifukwa pamenepo mumakhala kuti mukuonongeratu ka extra kamene iniyo mukukapezako. Chinthu cha number 2 chimene mukuyenera muchite ngati mukufuna muchepetse ngongole m'banja mwanu, you have to make a family budget. Banja lina lilonse limayenera lizikhala ndithu ndi ka budget kuti kodi ndalama zathu pa mwezi uno tizigwiritsa ntchito motani. So plan all income and expenses. Ndalama zobwera muzipange plan, komanso kumene zizipita ndalamazo mukuyeneranso mupange plan. Izizi ndi zinthu zonse ngati chakudya, kaya ndi renti, ma school fees ya ana, ma transport amene mmagwiritsa ntchito, komanso ma savings ndalama zimene niyo masunga. So mumayenera muzitsatira budget yo strictly. Mene munalembera pa budget muzitsatiranso. Fapane mumakhala mupanga plan, and chimenecho ndi chinthu chokhacho chimene chingakutheketseni ino kuti mufike kumapeto a mwezi. So mumayenera mupanga adjust spending yanu when income changes. Ndalama zikakhala kuti zasintha mmene zimabwerera. Fapali nthawi zina umatha kumapeza kuti pa family mukupeza ndalama zambiri, komano chifukwa cha zifukwa zina ndalama ziyenda kuzapezeka kuti zachepa. Ndalama zikakhala zachepa kapezedwe kanu mumayeneranso nthawi yomweyo mupange adjust kapezedwe kanu. Ngati makhala nyumba yodula, ndalama zimene mukupeza zachepa, downgrade kaloweni nyumba imene yocheperapo. Ana mmalipira masukulu odula fees, zinthu zasintha. Achoseniko kasiyeniko ku sukulu zomwe iniyo mungathe kumakwanitsa pa nthawi ngati imeneyo. So kupanga adjust kuchi ndi kumene kungakuthandizireni kuti iniyo muchepetse ngongole zimene mungapeze pa banja lanu. Chinthu cha number 3, prioritize needs over wants. Izi ndinanenanso mayambiriro kuja. Ma needs ndi zinthu zimene iniyo simungachite or moyo wanu sungakhale popanda. Ndikuzibwerezanso chakudya, malo okhala, maphunziro a ana anu, komanso zovala. Izizi ndi zomwe zizofunikira kwambiri. And apawa ndi pamene pamasiyanisa mkazi weniweni. Pala akazi ena amene amaona ngati mwamuna palibe chimene akuwapangira, and yet ma needs onsewo akukwanitsa pa nyumbapo. Akudya 1 to 30, akuvala, ali ndi malo okhala bwinobwino, clothing akutha kuvala sakuyenda maliseche. And then ma wants chabe, ma
luxury items, zinthu zodula, ndikufuna iPhone 17, ma unnecessary entertainment, weekend tipite kupate yakuti chachana. Those things sometimes ngati chuma chanu chili chochepa zili zosafunikira kuti niyo muzipanga. So musiyanise pakati pa ma needs ni ma wants. Mukuyena mpange focus ma needs first before ma wants. Mukuyena ma needs wazikhala azitsogola and then ma desires azibwera pambuyo. Chinthu cha number 4, save before you spend. Izizi ndizofunikira kwambiri. Nthawi zambiri tiyena anthu feti zisunga kena kache. So tisanayambe kuspenda ndalama zathuzo, titenge kagawo kakang'ono ndikasiya pambali. Ngakhale ka amount kakang'ono kamapanga mata ndikofunikira kwambiri. Olo mutu amaseva 2000 mwezi uno wonse, ikamatha miyezi 10 muli mu 20000 ndikandalama kamene emergency inakera ali yakuchitikirani mmatha kugwiritsa ntchito ndalama ngati zimenezi. Chifukwa ma savings amathandizira ma emergencies. So banja linali lonse limeneka lizikonzekera ma emergencies atatachitika iniyo muzagwira mtengo wanji. Chifukwa popanda ma savings, ma families ambiri amapanga fall into debt. Zakuchitikirani zazizizo. Mwana wadwala ambiri pamene amalowera muchani, amalowera mu ngongole. So save before you spend. This is very important. Komanso chinthu cha number 5, ngati mufuna mupewe olo kuchepetsa ngongole zanu, you have to avoid impulse buying. Mabanja ambiri, mavuto ambiri amene akukhala m'mabanjamu pankhani zokhuzana ndi chuma kwambiri ndi impulse buying. Pala anthu ena ake amene amataka kaenda kusika chimene chasangalasa chamafuna kuti agule ngakhale sana chipange plan. So mukuyenera mupewe, musagule zinthu chifukwa cha ma emotions chabe. Anzanga ndi azigula kwambiri tunanenso ndikagule. Mukuyenera mupange avoid shopping when stressed or excited. Foti mukungugulira stress kapena mwangokondwa kwambiri tsiku limenelo nde basi mukangogula china chilichonse. You have to avoid this. Pachizungu timati impulse buying. Tatenga ni nthawi yanu, tadekani kaye, talingalirani kaye, musanagule chinthu china chilichonse. Muzizifunsa kunena kuti kodi chimene tikugulachi ndichofunikiradi, chikufunikiradi kunyumba kuja. Kwa pali nthawi zina umatopezeka kugula chinthu nkokangochipa chikanso lumakangotuwanso sichigulitsa ntchito munangogulira impulse buying. Chinthu cha number 6, you have to discuss money openly as a family. Ma issues za ndalama, nkhani za ndalama pabanja zimafunika muzizikambirana anthunu momasukirana, wina aliyense azidziwa mmene chuma chija chikuyendera. So mukuyenera mupewe kubisa zinthu pa nkhani za chuma chifukwa zimakudzetserani mavuto. Wina yosamaza kukhulupirirani mukamaza muza kuti mulibe ndalama. Andi ndizabwino kwambiri nthawi zina even kumuza chikondo wanuyo sale yanga ineyo ndimalandira 200,000 zimathandizira kuti chikondo wanuyo azipanga ziganizo mogwirizana ndi ndalama imene munamuza iji. Akakhala kudumpha pamene paja wekhaso amadziwa kuti izitu zikupitirira ndalama imene anandiuza kuti amunanga amalandira. So mukuyenera mupewe zinsinsi m'banja zokhuzana ndi ndalama. Anthu nonsenu m'banjamo mukuyenera muzimvesesa chuma chimene chimabwera komanso ndi mmene mmaonongera ndalama kuti mmaonongera pachani, pachizungu timanena kuti ma expenses. Mukuyenera mugwirizane ma priorities a chuma limodzi. Transparency, kukhala umasukirana, wina aliyense azidziwa mmene zikukhalira, zimathandizira kupanga prevent kusamvesesana komanso kuspenda ndalama mwa over. Chinthu cha number 7 chimene chingakuchepetsereni ngongole, you have to avoid unnecessary loans. Muzipewa ngongole zomwe simukuzifuna olo ngongole zomwe zisali zofunikira kwenikweni. So musamabwerekere ndalama pa ma luxuries. Kwetu zinthu zoti ma luxuries chabe simanidzi, musabwerekere ndalama zimenezo. Kuti tibwereke ndalama tikagule galimoto. Because you can do without a car and zimatha kungoonjezera ngongole yanu. Muzikagula galimotoyo mutakhala zoti muli ndi plan yabwino yozabwezera ndalama imeneyo. Osati kungogula for the sake of doing it and muchita ukatengera loan kukagula ma luxuries. Sizimafunikira kuti zitero. Muzibwereka pa nthawi imene pali kufunikira kwambiri, chinthu chofunikira kwambiri kuti mutero. Mukuyeneranso mukhale anthu omamvesesanso ma terms. Chifukwa pali anthu ena ake amene amakubwereka ndi ndalama ndikupasani malamulo. Ndalama zimene zima interest ndi zina zotero. So zimangokunjezani mavuto. So musanabwerekenso ndalama zimafunika mumvesese ma terms angongole imene yoyoyo. Komanso mumayenera mupewe ngongole zambirimbiri at the same time. Pala anthu ena amapezeka akatenga ukungongole, akatenga ukungongole, akatenga ukungongole. Before you know it, basi makanika kubweza ngongole zonse zija ndikubwera kuzayamba kulandani katundu ndi zina zambiri. So zimafunika zimene zizi kuzimvesesanso bwino. Chinthu cha number 8, you have to build extra sources of income. Banja lina lililonse likuyenera lipeze njira zina zakapezedwe ka ndalama. Chifukwa kungodalira njira imodzi zimadzesa pressure. Mukuyenera muganizire kupanga ka business kakang'ono, tima side jobs, ntchito lina timene mumapanga apart from ntchito yanu yeniyeni, ma skills based income ndi zina zambirimbiri mwe mulingalirenso tizinthu tina tomapanga. Chifukwa kandalama kena kuonjezera extra income ijeti imapanga reduce need yanu yokaputa ngongole kina kwake. Chinthu cha number 9 chimene mungapange ufuna kuchepetsa ngongole, have to plan for emergencies. Nthawi zonse
zonse muzikonzekera ma emergencies. Fanyime mungadziwe zinthu zosakonzekera, zinthu zadzizizi zimachitika. Ane nthawi zambiri anthu amene zinthu zimene zimatigwesa mu Ngongole zimakhala zinthu zadzizizi ngati zimenezi. Nthawi imene tadwala ku skulu, ma emergencies za ku skulu, ma school fees, kufuna kukhonza zinthu zina zake, nyumba yangogwa ndi mufuna muikhonze pompo ndikalowa nazo mu Ngongole. So nthawi zonse ngati banja muzipanga plan for these emergencies kuti china chake can happen at any time. So chikazachitika zakhale okonzeka motani. Chifukwa kukonzekera ma emergencies kumakuthandizani kupewa Ngongole. Chinthu cha number 10 chomwe chili chomalizira chomwe chingakuthandizeni kuchepetsa Ngongole ndicho you have to teach financial discipline in the family. Banja lanu lija kuliphunzitsa zokhuzana ndi chuma mmene chimayendera. Ana aphunzire ma money values mwachangu akana la chichepere. Komanso mukuyenera mupewe kulera ana ndi ma habits amene ali very expensive. Palena ake amalera ana modula kwambiri, amagulira zimatoyi zodula chani. So life ikazakhala kuti yasintha zimakhala zovuta kuti ana aja apange adjust kuti apange suit ndi situation imene muli pa nthawi imeneyoyo. Mukuyenera mwaphunzitse responsibility anawo, mukuyenera mwaphunzitse kuti akhale anthu okhutisidwa ndi zimene zilipo. Andizizisi kwa ana okha, even kwa chikondi wanu. Mumphunzitse udindo pa ndalama, osati kumangokhala munthu owononga ndalama. Komanso mukuyenera mudziwe kunena kuti ma habits, ma financial habits amaphunziridwa pa nyumba. Kunyumba kwa munthu kumene kumakhala koyambirira kuphunzira ma financial habits kapena kuti financial discipline. Kumapeto kwa video iyi mukuyenera mudziwe kunena kuti kupewa Ngongole sukuti kumatengera kuti kodi ndi ndalama zingati zimene niyo mumalandira olo zimene niyo mumapeza kumapeto kwa mwezi. Komano kupewa Ngongole ndi kutengera mmene niyo mumapangira manage ndalamazo. Ndiye a disciplined family ndiyo mwe imakhala ndi zinthu ngati kupanga plan bwinobwino pa nkhani yokhuzana ndi ndalama, kukhala anthu akhalidwe lomaseva ndalama, komanso kukhala anthu opewa kubwereka ndalama mwa unnecessarily, komanso kukhala anthu amene mukukhala within your means, kumapanga zinthu zogwirizana ndi ndalama zimene iniyo mmapeza. Mtendere pa nkhani ya chuma umabwera pa ziganizo zimene mmapanga tsiku lililonse pa banjapo, osati ndalama zambiri zimene iniyo mmapeza. So ngati olo ndalama zambiri mmazipeza koma ngatino anzeru zanu zospendera olo kupanga manage ndalamazo palibepo, simuzapeza tu mtendere iniyo pa chuma. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for some more videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.